Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 11 Out. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, dirizan parti United Seychelles i denons sa ki i dir lakizasyon de lapar Prezidan kont li e son parti an sa ki konsern rapor TRNUC. Logos Hope, pli gran bibliotek flotan dan lemonn, in akeyir son premye group viziter Sesel abor bato. Lenstiti Formasyon pour bann Ansenyan i rekonpans son meyer etidyan pour lannen 2022 dan seremoni remet sertifika. Touzour dan nouvel, Lotorite Sekirite Maritim e son bann partner in konmans fer patrol pour restrikte mouvman bann pti bato ki pe al lafet La Digue. MultiChoice Seychelles e lakonpannyen telekominikasyon Airtel i sinyen en lagreman pour kapab fourni progranm televizyon DStv atraver kab fib optik olye ki atraver lantenn parabolik. Annou aprezan swiv bann detay sa bilten. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i denons sa ki i apel konman lakizasyon ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in fer dan son interview avek SBC sa semenn an relasyon avek rapor TRNUC. Sa i lo sa size ki konmkwa United Seychelles avek son dirizan in ganny nonmen konman bann akize ouswa perpetrator dan bokou lensidan labi ek krim apre koudeta an 1977 devan Komisyon TRNUC. Nou le fer sorti kler ki sa statement par Prezidan ki Prezidan US e US in ganny nonmen bann perpetrators, i enn ki vreman iresponsab. Mon krwar annou konmans o konmansman pour nou kapab ganny en konpran ki mannyer en dimoun i ganny nonmen konman en perpetrators. Premyerman, i bezwen annan en konplent kont ou ki ou'n fer keksoz mal. E ler i annan sa konplent, TRNUC i anvoy, i notifye ou ki ou en sispe dan en zafer. I egzize ki ou ganny sans pour al devan TRNUC pour donn ou prop versyon. TRNUC ava ekoute e alafen di zour i ava pran en desizyon. Si i deside ki ou en perpetrator, TRNUC pou anvoy ou en let pour dir ou ou en perpetrator e ki ou annan posibilite pour demann amnesty. Mon'n vwar enn sa let avek en dimoun. Be zanmen a okenn lenstans sa in arive ek United Seychelles. Zanmen United Seychelles in ganny nonmen konman en sispe. Zanmen United Seychelles, ouswa mwan konman Prezidan United Seychelles, nou'n ganny demande pour vin devan TRNUC pour defann en ka. Zanmen nou'n ganny en let sorti kot TRNUC pour dir nou en perpetrator. Alor, kot Msye Prezidan i ganny sa lenformasyon, nou pa konnen. E se sa ki, from day one, nou, nou ti pe ensiste ki sa lalis perpetrators i ganny fer piblik. Personn pa konnen ki annan lo sa lalis. Zis li. Be si sa lalis i konsern bann dimoun ki'n komet kek krim pandan sa peryod ki TRNUC in kouver, be ki annan pour kasyet ladan? Les tou dimoun vwar. Ou pa kapab, ou en moman, ou vin dir sa enn pa lo la, e lot i lo la, zis akoz mileage politik. I dir ou konfidansyel. Bon, konnen, ant mwan, konman en dokter ek mon pasyan, i annan en relasyon konfidansyalite. Mon pa dan drwa al dir okenn dimoun ki son maladi. Se sa konfidansyalite. I nepli konfidansyalite letan mwan mon deside al dir ek en tel dimoun, ou konnen sa madanm i ganny sa. Egzakteman ki pe arive. Napa nanryen ki konfidansyel letan ou vin ou dir ek nou, e sa enn i lo lalis, sa enn pa lo lalis. Kan e ler ou anvi. Nou pou fer en lot demann avek li la ozordi, silvouple, fer sa lalis perpetrators vin piblik. Akoz pli i reste ek li, pli ke i perdi kredibilite. Mon pa krwar ki ti dwatet annan sa deba dan Lasanble Nasyonal, e ki pli trakasan, se ki Prezidan in dir i pe esper bann rekomandasyon sorti kot Lasanble Nasyonal. Sa i pirman politik. E sa in ganny anmennen devan Lasanble Nasyonal pour zis fer politik e pour zwe lo lemosyon en pep, malgre ki pe konny boubou en bann viktim. Ou vwar, akoz ou ekspekte sa kalite deba parey nou'n vwar. Enn i dir sa, lot i dir lot. Pour reponn ou kestyon, nou, nou krwar ki si annan dimoun ki'n ganny vwar perpetrators, zot, zot kapab demann pardon si zot anvi. Me selman, TRNUC i fer kler ki responsabilite pour demann pardon e pour pey konpansasyon, se gouvernman. Akoz sa i lapratik partou o monn. Isi Sesel, mon ti mansyonn ka Msye Ramkalawan, li menm ek Msye Ferrari, kot se Leta ki ti peye letan ti ganny bate. E non pa perpetrators. Dan ka Msye Alain St Ange, se Leta ki pe peye. E pour annan en ekstre pli detaye e sa antretyen avek dirizan parti United Seychelles dan News Extra, Mardi le 15 Out. Demen, le 12 Out, i Lazournen Enternasyonal Lazenes, e dan son mesaz pour sa lokazyon, United Seychelles i dir ki si i oule reste relevan konman en nasyon, i vreman enportan pour angaz nou zenn zenerasyon dan devlopman soutenab pour bann zoli zil. I dir ki nou langazman pour zwenn bann lobzektif e target anba Azanda 2030 pour devlopman dirab i kapab akonpli selman avek lentere e dedikasyon bann zenn. United Seychelles i apresye lefe ki reservi, resikle, redwir in sa refren ki bann zenn Seselwa i servi ozordi dan pei. US i kontinyen son mesaz kot i ankouraz tou bann partner pour met an plas sa bon kad pour angaz plis bann zenn pour lit kont bann menas nou biodiversite, ki swa sanzman klima, leksplwatasyon ilegal nou bann resours natirel e bann lespes anvaisan, e osi labi sibstans. I dir ki zot bezwen aktivman rod bann mwayen e mekanizm pour bann zenn antreprener, promouvwar en pli gran laplikasyon bann sistenm pli modern pour konserv lenerzi. US e son bann dirizan in osi fer lapel avek lazenes Seselwa pour pa selman selebre Lazournen Enternasyonal Lazenes, me pour servi sa zour pour fer refleksyon lo tenm pour stabilite sosyo-ekonomik, fodre ki tou dimoun i donn en koudmen pour al ver en lemonn soutenab. Logos Hope, pli gran bibliotek flotan dan lemonn, in ouver pour piblik ozordi. Premye group viziter ti mont abor bato apremidi. Lapli pa ti kapab aret manm piblik pour desann pour louvertir Logos Hope. Ver 1 er apremidi, ler baro ti ouver pour viziter, ti deza annan en laliny dimoun pe espere dan parking IDC. Lapolis e travayer Lotorite Por ti pe organiz dimoun pour annan laliny an ord. Tiket ti pe vann pour 10 roupi, me byensir bann zanfan anba 12 an e dimoun par lao 65 an ti antre pour nanryen. Viziter ti antre lo por e espere pour mont abor bato par group. Anndan bato, dimoun ti eksite pour vwar bann seleksyon liv ki ti an vant. I annan en kantite liv edikasyonnel pour zanfan e adilt, e osi en bon seleksyon fiksyon, liv reset e liv zanfan, parmi lezot. Sa bann liv pe vann lo en pri ki pli ba ki ou pou vwar dan en laboutik tradisyonnel. Dimoun ki nou ti koz avek i satisfe avek seleksyon liv. Sa en loportinite ki rar, e apre COVID ki zot pa ti vini, so mon ti vini ler mon ti zanfan ek mon paran osi, so mon deside pour anmenn mon fiy. Apre, i annan bokou varyete. Nou annan bookshop isi, me isi i annan plis varyete. Parey mon ti pe rod dictionary for manrmay, mon ganny en bon pe. Even bann liv pour bann empowerment of women osi. I wanted to come to the bookstore so that I can buy books, and I was so excited to come. Have you found anything that you like? Yes, I found lots of books that I like. We have found some books, we found some textbooks so that when we come back to school, we could learn and we could be prepared for the semester. Pour le moman, mon war li ase enteresan. Mon war bokou dimoun pe vini pour vin gete. Isi tan bokou letan, bato pa ankor vini, mwan mon pe profite la kan i vini pour mon vin regard bann diferan kalite liv ki annan pour ofer. Travayer Logos Hope ti la pour donn lasistans okenn dimoun avek nenport kestyon ki zot annan. Sa bato i annan plis ki 300 travayer e volonter abor. E la ki zot dan Por Sesel, i annan plizyer volonter Seselwa ki pe ed zot pandan sa 6 zour. Mon deside fer sa akoz enn par mon lafwa dan Bondye, mon annan en parkour kot mon pe vreman serse, e mon enn ki kontan Bondye, e pour mwan Logos Hope i en fason pour mwan sers Bondye e partisipe atraver volonter ki mon pe fer la. E apre mon kontan liv, so I'm in my element, mon kapab dir ou la, i annan bokou liv, mon menm, mon sipoze atase isi dan Book Fair. So, i mon eleman, mon kontan li, mon kontan bann zistwar, i annan kantite liv. So, mon lans apel ek tou dimoun pour zot desann, e pri vreman rezonnab. Dan lepase, ti annan en koup Seselwa ki ti travay e viv abor sa bato avek zot garson. E la sa koup, Freddy e Hira Bijou, in ganny en sans pour revizit sa bato. Ti en leksperyans inoubliyab. Konnen pour Sesel ganny konte parmi sa 68 diferan nasyonalite, pour nou float nou paviyon osi abor, reprezant nou pei. Mon mazin yer, ler bato ti vini, like, was really, like, emotional. Akoz, like, most people, ler zot tann Logos Hope pe vin dan pei, zot mazin, like, al aste liv, al rod liv, me pour nou, it's something else, no? Pour nou, i en memory. Nou pe reviv, like, nou pase, ler nou sou ship. And e osi nou garson, this is kot in grandi, lo bato, kot in lekol, everything. So to be back here is like going back home. It was going back home, yeah. Logos Hope i travay avek bann lakonpannyen ki pibliy liv pour selekte zot stok liv. Zot in reranpli zot stok lo bato avan zot ti vin Sesel. So before the Seychelles, we sent containers into Oman, knowing that we were coming to the Seychelles, and then we've then sorted those books while we were on our route, en route from Oman down to the Seychelles, trying to get them ready for the public to come. We have capacity in the ship to take about 300 tons of books, so that's about 15 container loads of books. And if you would think that on a normal container you get about 40 pallets of books, so we have room for about 600 pallets of books in the ship. Logos Hope i pou ouver pour piblik ziska Merkredi. Viziter i ganny demande pour anmenn larzan likid oubyen credit card, akoz zot pa kapab aksepte debit card. E Prezidan Wavel Ramkalawan ti envite spesyal abor bato Logos Hope bomaten pour louvertir ofisyel lafwar liv ki'n konmanse ozordi. Pandan seremoni louvertir, Prezidan ti akeyir bann envite e remersye bann manm lekipaz Logos pour zot anmenn e partaz konesans ek lespwar avek bann dimoun isi atraver sa 5000 tit liv ki dimoun i kapab aste. In osi fer en lapel avek dimoun pour zot aste otan liv ki posib e ki apre zot ava kapab swazir pour fer donasyon avek Bibliotek Nasyonal ki anba renovasyon. Bato Logos pou ouver pour piblik pour sa prosen 5 zour. Dimoun pou kapab vizite e aste liv dan sa pli gran libreri o monn. Seremoni koup riban ti mark louvertir ofisyel lafwar liv lo bato Logos Hope. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti fer sa loner, ansanm avek Vis Prezidan Ahmed Afif, Kaptenn Dirk Colenbrander e Direkter bato Edward David. Logos Hope i lo son dezyenm vizit Sesel. I pe aktyelman mouye dan Por Victoria depi yer. Konman envite doner, Prezidan Wavel Ramkalawan ti osi asiste en seremoni pli boner abor bato menm, e son madanm Linda ti akonpanny li. Well, your visit comes at the right time. We've just inaugurated the new National Library. We've renovated it, and the shelves are still empty. I would call on the Secretary General and make a call at the same time to the people of Seychelles for us to buy as many books and donate to the National Library. We don't have to import those books. They are already here in port. Bato Logos Hope ti ariv Sesel yer sorti Oman anba direksyon Kaptenn Colenbrander. After 7 days at sea, in the beginning it was rough, we were moving a lot, and then the seas calmed a bit, and we saw this beautiful paradise rise up on the horizon. And spontaneously we started to worship the maker of this beauty. And it was very interesting to hear today that actually it is also mentioned in the constitution of the Seychelles, you know, that we should say thanks to the Maker for this beautiful place. Direkter Logos Hope, Edward David, ti osi adres seremoni kot i ti partaz zot misyon ek vizyon. The Logos Hope is a vision to make a difference in the world. And the mission of Logos Hope is to advance the well-being of people everywhere we go to. And this is achieved in many ways, in several ways. And by sharing knowledge. In acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life. Apre sa, Prezidan ti fer kado Kaptenn en kokodmer e Msye David ti ganny en liv lo listwar Sesel, an siny lapresyasyon pour zot vizit Sesel. Prezidan ti ofet bann premye pour vizit sa lafwar liv ki pou reste ouver pour sa prosen 5 zour. I en gran bookshop. E isi Sesel nou napa en bookshop sa grander. E pa tou zanfan ki pou ganny sans al aletranze pour zot rantre dan en bookshop sa grander. Alors, mwan, mon ankouraz tou nou bann zenn pour zot vin isi, ansanm avek zot paran, pour zot war tou sa bann kalite liv ki annan. E pour zot aste sa bann liv, parski sa bann liv, son pri i rezonnab, i bon marse. Alors, vini, make the most of it. Zoli liv, vreman, vreman byen, vreman rezonnab. Mon ankouraz tou dimoun pour kapab vini, vin partisipe. Anrisi zot knowledge, akoz i byen ki nou tou nou lir. Akoz konmela lamazorite manrmay, lamazorite dimoun, zot plito lo internet, zot pa pe lir. Me selman, i vre, ou annan e-books. Avek devlopman, ou pa kapab anpese. Zisteman, kekfwa mon laz, mon arive, mon kontan dan mon papye, mon pe vire, ki mon asire kantite bann lezot dimoun osi i pou share menm lopinyon avek mwan. E demen, libreri Logos Hope pou ouver avek piblik apartir 9h30 bomaten ziska 7h30 diswar. E konman parti son bann aktivite demen, bann manm lekipaz pou baze kot Camion Hall, kot zot pou fer tes lizye e donn linet ki dimoun i servi pour lir pour nanryen. Sa i form parti bann progranm saritab e volonter ki zot fer dan tou por kot zot arete. Sa aktivite pou konmanse apartir 10h bomaten. Bannan i meyer etidyan Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SALT, pour lannen 2022. Madanm Bannan ti resevwar son pri ki enkli lakoup Prezidan dan seremoni remet sertifika ki ti fer apremidi kot ICCS. I parmi 218 etidyan SALT ki'n pran zot sertifika apre ki zot in termin zot letid avek sikse. Madanm Bannan, en manman avek de zanfan, in swiv en kour 4 an pour en diplonm dan ledikasyon primer e in dir ki in fer bokou sakrifis pour li kapab reisi. Mon kontan, mon dan lazwa. Mon krwar sa santiman osi, i pay off pour sa 4 an letid, 4 an devosyon, 4 an sakrifis. Ou konnen, avek studies, e menm annan en fanmir, pa fasil, sirtou ler ou annan zanfan, pour balans letid avek zanfan, balans priyorite. Me at the end of the day, mon krwar, ler ou konn ou priyorite, ou konn ou target, ou konnen ki ou misyon, avek sipor ou lantouraz, napa nanryen ki enposib. Mon krwar mon'n donn tou sa ki mon ti kapab pour mon ariv distans ki mon ete ozordi. Bann Digwa pe met pare pour lafet Lasonpsyon le 15 Out. Sa lannen, sa lafet i tonm en Mardi, me aktivite i konmans sa wikenn. Vi ki annan serten travay konstriksyon ki pe fer dan zalantour sant kominoter La Passe, alor bann aktivite pe konsantre kot Nouvo Lasose. De trwa zour avan lafet 15 Out, bann stall in fini pare pour diferan aktivite ki pou annan. Sa lannen, bann aktivite pou plito deroul kot Nouvo Lasose, akoz i annan serten travay konstriksyon ki pe fer dan zalantour sant kominoter La Passe. I annan en trantenn stall kot pou annan en varyete prodwi an vant e lezot aktivite pour egey dimoun. Nou pe vin avek cocktail, diferan kalite cocktail, parey labitid bann dernyen 15 Out mon partisip ladan avek. E ki mannyer ou ekspekte vwar sa 15 Out sa lannen? Mon lekspektasyon i en pe pli o ki lannen pase, vi ki apre COVID, lannen pase nou ti fer enn, pa ti move. Me selman mon mazinen bann problenm COVID in rezoud, then mon ekspekte bokou plis dimoun sa lannen. Mwan, mon pe zis konekte en pe delo, bann dimoun ki bezwen delo kot zot stall, bann dimoun ki fer manze, bezwen en pe delo. Be wi, nou preski an ord. E bann dernyen pti latous nou pe organize la, met pare pour 15 Out. Okenn difikilte? Well, difikilte i la, me nou bezwen fer fas avek. Lenportans nou organize. Lorganizasyon ki enportan. Apard aktivite Fancy Fair, pou osi annan bann show mizikal, plizyer artis sorti Mahé pou performe. De Digwa ki nou'n koz avek, i dir nou ki mannyer zot pe vwar sa enn lafet 15 Out. Mwan, depi mon gran pye in ganny formen, mwan 15 Out, sa ki pli enteres mwan, mwan, se mon lanmes trankil, akoz mon Katolik, wi. Mon dimoun ki'n grandi La Digue pour en bon pe letan, e mon pe pratik sa bann keksoz pour en bon pe letan. Apre, sa ki pe pase deryer nou, bann zafer stall, lot, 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 mon krwar kot mwan i annan tou. Sa enn 15 Out sa lannen, monser, fransman, laverite, lorganizasyon ziska prezan mon war li pa mal, parey toulezan. Me pour dir zot laverite, fransman, mon'n ne grandi isi La Digue. Oparavan, 15 Out nou ti war li bokou pli spirityel ki de nos jours, 15 Out in vin biznes, konmsi. Konpran? Bokou dimoun pe look forward pour 15 Out zis pour biznes, konmsi. Se pour aktivite, that's all. Nou ekspekte ki pandan wikenn pou annan plis dimoun ki pe arive. En letablisman touristik, sa i en letan ki zot vreman okipe, parey Chloe's Cottage, en pti lotel senk lasanm, in fini plen pour 15 Out. Well, rezervasyon so far i very good. Nou pe ganny bokou, nou deza plen. Nou annan bann kliyan ki pe kontinyen rezerve, me nou pe ofer zot pour zot kapab rod bann lot plas. Seselwa osi parey, me selman nou ti'n deza fini plen avek etranze, me selman Seselwa touzour nou pran. Well, sa taks lanvironnman li menm, kliyan in pran li very pozitiv, fransman. E nou bann kliyan i deza, i pa, zot ti deza okouran. De ki zot walk-in, nou nonm zot sa, i dir, "O, napa problenm," zot oke avek sa. Me selman i annan enn de kliyan ki dir, "O, I wish ki gouvernman i servi li byen pour kapab get Sesel pli zoli." Lanmes pour lafet Lasonpsyon i Mardi le 15 Out, lanmes pou fer kot lagrot e apre pou annan laprosesyon ziska kot legliz avek benediksyon. Aktivite lapas pou kontinyen. E parey in leka pandan sa dernyen 7 an, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, pe ankor enn fwa enpoz serten restriksyon tanporer lo mouvman bann pti bato ki ekspekte al La Digue pandan wikenn pour selebrasyon lafet Lasonpsyon. I pe fer sa an kolaborasyon avek plizyer partner, kot zot pe fer patrol dan plizyer landrwa otour Mahé, Praslin ek La Digue. Sa i annan konman bi asir sekirite bann pasaze. Depi ozordi, in annan en notis maritim ki'n sorti, kot lotorite pe restrikte mouvman bann pti bato ki pe fer parkour pour al lafet La Digue avek pasaze, oubyen pour retourn avek zot Mahé ek Praslin. Bann lazans parey Lapolis Maritim, Gard Lakot e lezot ankor pe konmans fer patrol dan zalantour Mahé, Praslin ek La Digue pour sirvey sa bann bato anba 7 met ki pe fer sa traze. Sa bann mezir pe ganny pran lefet ki lafet Assomption lo La Digue, ki tonm Mardi le 15 Out, pe konmans byen boner pandan wikenn. Lotorite i anvi ki sa lafet i deroul byen san okenn lensidan, prenon kont ki en gran lafoul dimoun i ekspekte vin lo sa zil. Sa i sirtou pandan sa moman letan dan lannen, kot ordinerman lanmer i en pe azite. Parey ou konnen, pandan sa letan, i annan en kantite mouvman sa bann pti bato. E nou, sa ki nou pa le vwar, se bann pti bato, pti fiberglass, parey nou dir, mini Mahé, ranpli avek dimoun. E parfwa, ou vwar ni menm life jacket pour zot fer sa traze. E se sa rezon ki ou war nou forse lotorite pour nou kapab met sa bann pwen kontrol. E mon pou azoute ki si sa bann pwen kontrol, par kont, i zwenn sa bann pti bato, definitivman zot pou ganny arete e zot pou fer ganny retournen. Si sa bann zofisye i war pour dir zot bato i ti pti, zot annan en kantite dimoun, ensidswit, definitivman pou fer zot retournen. Lotorite Maritim pe plito ankouraz dimoun ki pe al La Digue sa wikenn pour pran bann bato komersyal ki fer sa larout pour evit bann risk. Nou konnen pour dir Seselwa i kontan son lanmizman. E menm si ou pe al dan en bato avek en lot dimoun, ou konnen sa lot dimoun osi pe al anmize. So, olye ou desann lo en bato avek sa skipper ki li osi in servi en pti pe lalkol. I better ou pran Cat Cocos oubyen Cat Rose ki ou konnen zot, se sa zot servis, e ou konnen ou pou fer ou traze safely. Pour lezot bato ki en pe pli gran ki 7 met e ki pe anmenn pasaze, zot pe ganny ankouraze pour mentenir kontak avek lotorite konsernen lo zot mouvman e asire ki annan ase zile sovtaz pour tou zot pasaze. Dan sa marine notice ki nou'n fer sorti, i exempt bann pti bato ki pe fer zot aktivite lapes, ensidswit, al lev kazye, i exempt sa. Zot kontinyen zot aktivite parey toulezour. Mwan, mon pe fer referans avek sa bann pti bato ki pe pran pasaze, pe fer sa traze, either pe sorti Mahé pe al La Digue, oubyen pe sorti Praslin pe al La Digue. Mon pe fer referans avek sa bann bato parey, e osi, san bliye pour dir nou annan jet ski as well, e bann speedboat. Dan lepase, ler sa bann mezir ti'n ganny enplimante, eski zot in vwar en rezilta pozitiv? I annan en lefe pozitiv, e mon kapab dir pour dir, depi sa dernyen lensidan ki nou'n gannyen, i napa ankor. E lannen pase, apre COVID in vini, ti napa bokou aktivite. E lannen pase, in konmans ankor. E lannen pase, nou ti mete sa bann kontrol parey, e nou pa'n record any lensidan. Avek sa notice ki nou'n fer sorti, ou vwar pour dir dimoun i konmans kontakte nou, demann nou permisyon, or dir nou pour dir, be bon, mon annan mon pti bato la, mon bezwen al Praslin, si mon kapab ale, mon annan de dimoun, sepa kwa. So, i fer en lefe, i fer en lefe pozitiv. MultiChoice Seychelles in sinyen lakor avek lakonpannyen telekominikasyon Airtel pour fourni progranm lasenn televizyon DStv atraver fib optik olye ki atraver lantenn parabolik, sa ki nou apel satellite dish. Direkter MultiChoice in dir ki sa pou donn plis swa manm piblik, anmenn pli bon kalite zimaz e son avek bann pri pli afordab. Sinyatir ti ant nouvo sef egzekitif Airtel, Eddie Kabuku, e direkter MultiChoice Seychelles, Joel Morgan, sa ti kot biro santral Airtel, Perseverance. I provide pour nou kapab distribye DStv, bann progranm DStv an high definition, lo fiber, optical fiber, pour ariv kot lakaz nou bann kliyan e bann dimoun ki le ganny DStv. Esansyelman, zot pa pou bezwen en lantenn parabolik anymore, setadir pa pou bezwen en dish, zot ava zis bezwen en koneksyon fiber sorti kot Airtel. E DStv li osi, son sinyal, i pa pou en internet signal, i pou en digital video broadcast quality signal, DVB, ki pou asiz lo menm fiber. Setadir ou pou annan de sinyal ki pe desann lo sa fiber, lo en sel fiber, pour vin kot ou lakaz, e sa router Airtel ki donn ou internet dan ou lakaz, i pou osi konekte avek sa decoder DStv. Sa kolaborasyon pou ogmant swa piblik, kalite zimaz e son, e osi anmenn bann pri pli afordab. Sirtou lo sa ki konsern keksoz parey bann progranm zanfan, bann progranm edikasyonnel, i annan 12 channel sports full time, i annan kat ou senk channel movies full time, i annan bokou varyete. Epi i annan lo DStv osi, i annan bokou konteni Grande Terre Lafrik, parey nou dir. I annan bokou bann progranm an Angle ki ganny produce an Afrik. Kenya, Nigeria, Sid Afrik li menm li, and so on. Nou konmans lo bann pri apepre 250 roupi ziska 1300 roupi. E in between, ou annan 450, ou annan 700, and so on. So, depandan lo bidze sa lafanmir, i pou kapab swazir son package. Me sa ki nou pe ofer ankor la, se posibilite, meton sa mwan depans i bokou kot lakaz. Posibilite pour downgrade. Sa fanmir i kapab dir, be sa mwan mon pa pou pey sa package, mon a pey en lot package. Ou sa mon pa pou kapab pey ditou. Sa mwan mon pa pou pran DStv, sa mwan akoz mon pa kapab afford, be mwan prosen ou sa mwan answit mon a pran. So nou annan sa fleksibilite prezan, kot sa kliyan i pa ganny lock in, e i pa pou bezwen neseserman aste son decoder, ki pa vann ser dayer, i vann apepre 450 roupi pour en decoder ordiner, ouswa pour bann ki annan bann lezot fonksyon parey recording, parey catch up, parey time lapse, tou sa bann keksoz i en pe pli ser. Sa kliyan i pou kapab lwe. Depandan ki package ki en kliyan i pran, i osi kapab ganny sa servis lo telefonn atraver app DSTV Now. Airtel est connu pour son expertise en ce qui concerne les services de télécommunications, dont la fibre. DSTV est connu pour son expertise internationale en termes du contenu TV, dont le sport en langue anglaise qui est très demandé par la population seychelloise. Ayant écouté le marché, ayant écouté les besoins du consommateur, nous nous sommes mis ensemble pour pouvoir délivrer ce contenu de qualité et répondre aux besoins réels du peuple seychellois. MultiChoice Seychelles in fer resorti ki tre byento zot pou anons bann detay final lo sa nouvo servis an partenarya avek Airtel. Konman enn bann dernyen aktivite pour sa term skoler, lekol primer La Rosière in organiz en book parade. Sa in en laprosesyon kot bann etidyan sa lekol in parad lo semen otour sa lekol, abiye konman bann karakter dan liv. Avek bokou leksitasyon, abiye konman diferan karakter, bann etidyan lekol primer La Rosière, depi pli pti ziska sa ki pli gran, ti pe espere avek enpasyans pour partisip dan sa book parade. Sa ti konmans anndan kot lakour lekol, sorti lo lari Frère Mariste, desann lo lari Laloz, pas Malakoff, remont par lari Royal pour retourn kot lekol. Ti annan paran la ki ti pe swiv sa laprosesyon e menm partisipe. E bann ansenyan osi ti'n abiye. Kordinater pour bann size langaz kot sa lekol, Miss Léontine Bijou, i dir ki bi sa levennman i pour fer bann etidyan kontan lir. Nou annan en komite, en language committee kot lekol. Alor nou zwenn detanzantan pour nou inisye bann aktivite ki nou kapab fer pour promot reading dan nou lekol. E nou ti annan nou reading day, kot bann zanfan ti swazir sak, dan group, dan laklas, zot ti swazir bann zistwar, zot ti lir, apre zot ti vin devan, zot ti vin perform, zot ti act as bann characters. E prezan la, vi ki nou konnen zanfan in fini ver zot common assessment, zot pa pe fer leson normal la, nou dir, why not, nou ava fer nou book parade. Nou'n pran sa linisyativ parey nou ti vwar NCC ti organize. Sa i pou ankouraz bann zanfan pour zot kontinyen lir, akoz ki nou pe remarke, konmsi sa bann zistwar i pe fini akoz nou bann zanfan, konmsi nou pa tande, lontan nou ti konn sa bann zistwar par ker. Konmela zanfan pa tro antre ladan, alor se sa ki nou'n anmenn zot pour zot lir sa bann zistwar, e se sa ki nou'n fer nou book parade ozordi. I paret ki travay ki sa lekol pe fer pe marse. Anael e Kravin, ki'n partisip dan sa book parade, zot, zot byen kontan lir. Ou kontan lir bann liv ou? Wi. Ki dernyen liv ou'n lir e rakont nou en pe lo la. Ghost, mon ankor pe lir li akoz i annan zistwar lo en marmay ki taye. Mon dir mon manman koumsa ler sa nouvo bato ki pe vini Sesel, si mon kapab al lo la, mon aste ankor nouvo liv, mon annan en pti liv kot mwan la. Kalite liv ou kontan? Mon kontan parey bann liv ki baze lo fantasy. Sa lekol i swete ki sa aktivite i vin enn anyel e kot zot osi kapab azout lezot aktivite dan zot progranm laprantisaz langaz. Dan en pti seremoni ki'n fer yer kot domenn Val de Pré, Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ek Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar ti ofisyelman ouver restoran Vye Marmit. Pandan lasware, Minis Sylvestre Radegonde ek David André ti dekouver sinyaz restoran pour komemor sa sware. Ti osi annan prezantasyon tabliye ofisyel pour Executive Chef Joël Constance, ki sa pou ganny servi dan levennman ofisyel ki ganny fer Vye Marmit. 30 minit avan zot premye servis, lakwizin Vye Marmit anba direksyon Executive Chef Joel Constance, zot an preparasyon pour servi bann envite pour reouvertir sa lakwizin kreol tradisyonnel e otantik. Vye Marmit ki posed pli gran grann kaz depi 1870, avek menm larsitektir, i anba responsabilite Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, me loperasyon restoran i anba responsabilite Lakademi Tourizm. Direkter Lakademi Tourizm, Terence Max, i dir ki restoran Vye Marmit pou osi form parti dan laprantisaz sa lakademi. Sa batiman i ti form parti Lenstiti Kiltirel. Alor deza, menm si li pa ti operate, zot ti deza annan en vilaz isi. Kot i annan parey bann pti kiosk, i annan gran kaz, kot zot ti pe anmenn serten kantite touris. Me petet ti mank sa laspe donn serten servis restoran oubyen manze, ki bokou touris ler i vin isi, par egzanp, ki nou, nou'n eksperyanse ler nou'n la pandan letan ki nou ti pe aranze, zot vini, me napa en landrwa pour zot pran en pti refreshment, i ti mank en bout dan sa jigsaw puzzle. E nou, vwala, nou'n war pour dir i annan loportinite. I pa zis, parey mon dir, pour marmay servi kwi manze, provide en servis restoran. Me osi marmay a ganny loportinite pour form parti sa gran vilaz, pour zot ganny sans al vwar nou bann leritaz, nou bann kiltir, partisipe, devlop zot konesans ki bokou bann zenn konmela, mon krwar, zot pe perdi en pti pe. So tousala i en relev pour nou pa zis anmenn, parey mon dir, nou kreol, nou lakwizin isi partikilye, i pou otantik kreol. Nou pou servi dan restoran, me osi i pou form parti sa gran vilaz ki pou donn touris sa leksperyans ler zot vin isi. Enn bann lobzektif prensipal pour reouvertir Vye Marmit i pour devlop konesans bann zenn lo kiltir e leritaz Sesel dan sa vilaz. Espere avek sa venture, i ava anmenn ankor plis lavi dan sa vilaz. Mon krwar i annan en kantite potansyel isi. E mon toultan dir ki nou pa pe toultan isi Sesel servi potansyel ki nou annan to the maximum. Mon espere ki sa i ava en latraksyon pour bann viziter ki vini, ki a benefisye bann dimoun ki travay dan bann latelye, e apre reste pran en drink, pran en meal. E mon espere osi ki sa i ava en bon training ground, parski bi prensipal sa, se donn nou bann etidyan STA en lot posibilite training, en lot exposure. Lakademi Tourizm pou fer lanons ler ki restoran pou ouver pour manm piblik. E bonswar.